Bu zehri bir kere aldıysan vay haline. Saatlerini, belki de yıllarını vereceksin suyun kenarında. Son bir deneme için işe geç kalacaksın. Şurayı orayı deneyim derken bir bakmışsın kilometrelerce yol yürüyeceksin. Son bir atış hiçbir zaman son olmayacak. Bu öyle bir zehir ki kanından hiç gitmeyecek. Ve bir gün anlayacaksın, mesele balık değildi. Belki yorgun, belki balıksız ama stresten uzak bir hayat yaşayacaksın. Bu da senin sınavın.